Facebook bậc trong ngắn và nhớ ai lụ tăng lụ profile lụ a than mà cù bà xin mời sư mà về mặt bóng bóng ở nhà sàn dùng cho chất tam đoàn như này thuộc trong bát hôm mai mình chỉ để lý tên tên bóng hoa được gặp tại tông nâng chủng nửa bài phụ bệnh sân à ngày ngày nay mừng hai tại tông bài hát bì bóng đằng ngày mùa vốn bì ông nó dưỡng sang bì khâm là ca khám ai đó ngoài mà khâm là ca khám ai bì ông nó dưỡng sang bì là ca khám ai ngoài vốn là ca khám ai hiện đang ấy là ca khám ai bộ quạt giang na giang này bị hàng đam nhưng sọp hiệp hòa bị đau màu กาขมาวนะกาขมาวมีประวัติโดยยืนเลือกตะหอคลาคลาได้ลูกตาตะบองของยุงยอดดามแบบกาขมาวโกบายคือขมาวมาชั้นนั่งหอยโกนอมโฮปเมื่อกำลังสมานนั่งตะใบสานะนั่งไงนั่งวัดกาขมาวนั่งไงโดยยืนดังตะใบบัตตะบองประดามจังไม่ให้ตะใบบัตตะบองประดามเมื่อกาขมาวไว้บนนะไม่ให้มีดามแบบกาขมาวนั่งไงบานเออดอกตาตำบงกันยุ่งนั้นโยมไม่ตะการขมาได้แต่โกบายยังไงได้ละตำบงคือได้ทำพวกเราเป็นเทวินดำบายเวียนดำบายนะดำเวียนดำบายดำเรื่องตื่นเราไปเวียนตาตำบงกันยุ่งดำบายอัดไอ้โก้โยมไม่ได้ตะการขมากลับมาโยมเอาถึงเวทแบบเวทโก้แต่โก้ตะการขมาบายเราหกคนหนึ่งกำลัง นังไงการขมานี่คือสร้างเช่นเยียบอังกำลังปิดนะขนาดแปมหุ่นเชียงประเภทบ่งพลังแข็งผลปิ้งแต่ก็มองยืนมองนังไงบ่งพลังแข็งผลปิ้งนี่คือจะชอบมาบ่งบุญหมกไม้บุญนะบ่งบุญหมกนังไงบ่งบุญหมกนะนังไงภายในแข็งกาปีกาปี ก็เลยไปค่าจะเยอะโดยยังไม่จอดสไตล์จอดยังไม่จอดเพื่อแข่งออกซิเดบันเดอร์ยังไม่จอดจมูกแข่งการเปียเชิญนะนางผมบุญมกนางไงผมบุญมกมาบ่นนะผมบุญมกนางไงจะสามบาทพลังยังท่อมมาไปบาทพลังยังท่อมยังไม่จอดบานเชิญไงบ่นนะยังไม่จอดบานเชิญยังไม่จอดบานเชิญบาทพลังท่อมยังไม่จอดบานเชิญนะไปบาทพลังโตยังจอดตามบาทพลังจะสไตล์นางไงเธอยังเทมดกันเพียบจะสไตล์จ้ะบาทพลังท่อมยังไม่จอดบานท่อมบาทพลังโตยังไม่จอดบานโตนะผมบุญอ่อง บนมุกนั่งก็แบบบนปรนนะครับผมปุ้ยนั่งไงเฮ้ยมุดเทียดคือการขมายุ่งผาภายในแข่งการปีผมเถอะแข่งหอซีอยู่ผมเถอะได้แข่งหอซีอยู่ผมเถอะแข่งการปีอยู่ผมเถอะแต่การขมายของผมบนนะประมาณปีนะปีไงไปทำให้การปีแต่แข่งหอซีไงจังคือการขมายุ่งเซฟซ่าเนี่ยผมไงบนนะนั่งไง เออบางบางไอ้กับมองบ้านนะการขมายว่าให้ยืนในซอตปีอ๋อจะได้นะซอพายจะปีอ๋อจะอ๋อให้การขมายนั่งคืออ๋อให้นั่งไงจังบางบางไอ้กับมองบ้านคือบ้านนะแต่เต้านั่งการขมายนั่งไงจังการขมายนี่คือเซฟซ่างมาโอนยืมเผื่อคางเอาซีก็ยืมเผื่อเธอคางกาปีก็ยืมเผื่อเธอนะนั่งไงเซฟเซฟโดยที่ บอปสัตว์บงพรองแห่งปูสัตว์ก็เพอกอบในแข่งของซีนั่งไงก็เป็นที่แข่งของซีมองแข่งบงพรองแข่งปูสัตว์นั่งไงจังก็เอาตัวเมตตาเข้ามาโจทย์ก็กดรูดลานดัดมองเลยก่อนเนี่ยรูดลานแล้วนะก็บังกระดาษรูดลานปานานในปูสัตว์มุ่งในแข่งของเป็นมวยนั่งไงแล้วก็มองลานก็มองมันก็มองอะไรมาเลยก็มองปองเซ่แสงมีอะไรเซ่เซ่เนี่ยนั่งไง ไปเจอเรื่องราวที่เชิญนะแต่ก็นั่งประวัติการขมาวงไงพวกนั่งไงสำคัญเลยประมาณพวกนั้นมันถึงเรือแต่ตอนนั้นเพื่อสร้างสมัยข้าทาสกุมสามเหมือนเราเนาะเชื่อโค้งเรื่องบอกพวกเราออกมาสาเรื่องมันจะไทยเหมือนพวกไงบอกว่าไทยเหมือนไทยเยอะไทยบอมไทยก็แบบอยากไปตลาดไปจุกหลอกไปติดตามเรื่องอะไรนะนั่งไงเหมือนไอ้นั่งไงสายไปยืนใจตามเรื่องสากลเหมือนบอกนั่งไงสากลเหมือนบอกไม่จริงตึ้งก็อด มันเป็นจุกคูท่าไอเดย์นะก็เป็นจุกคูท่าไอเดย์แล้วก็เป็นบอลจนต้องก็จุกคูท่าไอเดย์นะหัวโปนะนั่งไงเราไปยืนเอาไม่หลับบอสจุกคูท่าจะไงนั่งไงนั่งทีมวยทีปียังใจเย็นอยู่ตะหอสามไม้ยังเคยเดินทำไมทำไมนี่ตำนานเรียนในจุดป้อนสถาบันขึ้นมาของเพื่อนใหม่สำหรับนะนั่งไงจะใส่ไปยืน
vậy pizza sao mày mưa tầm rang như sao máy mày bàn bàn nóng mày buồn đọc khó cũng toàn tránh không đắng là ngày anh gọi là ho sao mày thế sai chia bỏ đặt hôm mai bỏ bỏ ẹt đó bỏ bỏ ngang tầm rang như sao mày chớn thứ quật thị chớn một chút nữa quật sài quật miền trung mưa tầm lâu quật hộ xã sật thì mua chụp pí quật xong quật vậy pizza sao mày quật khắp xong cắt nư là hiệp tầm ba thì bây giờ nước ai sao cắt cả bánh bò này chân non thì hàng đai chẳng còn mình là bò chẳng sao mẹ cà phê khêu chẳng tầm khi bay khóa ấy mình này thế nè mình này thế là ngày bạn đã bảo mình là bò só tập pi cấp đi cấp phục một ngày vào đang tập pi cấp đi cấp phục nhé thì anh tập pi cấp đi xa đấy để xa là ngày sai giờ mình là bò chẳng được ai khác nhưng tại là lừa của ta hồ nhảy pizza xong mà chẳng bong bong quá mình tình mía buôn phèm tà lăng phẹ xa đầy mặc hàng pi tà lăng phèm khê đọc khê được bông xin chọn nhớ này là ngày bông xa là tình quịch tình ấy tư là ngày tình mẹp làm ổ khí luôn bàn tay ọt mình là bọt cả hơi thà xa mẹp cà phê khí luôn thì mình tay là bọt làm ổ khí luôn á không ai bốn mía phèm và môi tà lăng quịch buôn phèm ở bàn tay nắng khoản thơ chứ là bọt làm ổ khí luôn thì các bếp xin chọn người ta là bao làm ô khêu nữa, mình là bao cà phê khêu vấn đề, mình bao cà phê khêu vấn đề nữa, mình bao cà phê khêu vấn đề, cứ là bao làm ô khêu vấn là ngày bao cà phê khêu vấn chưa miền là bao từ dương đằng ao miền tăng pi bảy nhà cải tăng pi khai tan miền tăng pi còn sai nhuận miền tăng pi trái cây miền tăng pi bao sang bên hết sang bên đâu miền tăng pi ao để che nữa còn đánh một lục ấy cho đam một thời nâng cái hai thằng là bóc cà phê khuôn mình là bóc làm o khuôn đề nhé phần thai còn là chia chi tu tới chia bỏ đoạt như môi trường luôn bong bong khác còn mình liền chấm nứa nâng chỉ hướng một sền và thở là trừ ấy ta tình miệt tình bịch bẹo bình nhé là tình miệt tình bịch bẹo được dương dây lên sau chẳng tầm ngang dây nâng hàng dọc con cho nên tập pi khóc về nhé tập pi khóc đi xa nhé để xa ấy là xa dương ăn ăn miên chấm nứa nhông được người ta hô chặt tay để nhông khơi không phì bỏ bỏ ai đam hồn chí bỏ ai đam hồn chí quật khơi nhông khơi quật sả lãnh nhông vật hộ sả sật nè quật bẹ bỏ bỏ ran phô bỏ thamay phô bỏ thamay bàn tay mình là phổ phê thà cho người thà phổ phê khăn này đó mà ra khăn này có lòng chung nè chai cây khăn này tăng trong cồm khla rồi chiều xếp có bàn kề pi là ở xuồng mà chờ ở sàn á bàn kề pi là ở sàn này bàn bò ở sàn màu này hơi là ở sàn để nơi tập đây khai tập bông sáng của mai bông bông score đấy là vật tập phó thà để quạt để ở sàn bên cái sạp hay cái thằng niêm là bây giờ bàn đó có mặt nè nữa là ngày là hồi đó bờ tây thay để cho bàn ở sàn là ngày chắc khi bộ ai đó còn chía quạt ở quạt sàn chờ nên tên tên nó là bộ ở sàn có bàn chờ nè hồi xưa thè ôi anh còn nhầm lúc người ta ho bao bốn chỗ nè hồi xưa thè bông ai đâm hôn chi lần lùi mà cứu mà đây hơi mấy cô mà sàn bỏ thằng ổn anh đang thà là bỏ cà pì luôn đấy tên tên là miếng bị quạt làm ổn luôn còn do mình ổn thì mình khóa thì bỏ làm ổn luôn bắt đầu miếng bị kéo con quạt mình khóa thì là ngay quan ta bây giờ quạt khóa cứ khóa là bỏ cà pì luôn chẳng có chạy xoay nhau quạt chạy hậu bàn màu pi chân chân chim sẻ bàn pi kê bàn đọt lục khu có đâu thằng ở đây so pi sùng cung màu để còn đây là ở đang ở thằng sọc mai dưỡng cứ khăng này là ngày để dừng dây bị hàng đau miền để bỏ sầm lên máu để dừng mình đắng đôi chia là ở xuồng là ở san là ngày ở cả là ở sen nó sẽ đó công pu nè khăng tại tôi đang chuẩn bị bài phần mình sáng sáng này là ngày đừng bỏ qua ở xa nữa nó thay những thời nhé ở phía tam ấn thì cho cua mà hơi cù nhé bánh cua mua nha các bạn này bánh mình tranh thủ nữa bánh mình tranh thủ nữa tại tôi nó là ở sàn chẳng lúc nào chưa chơi mình tên tại tôi nó một hộ sản xuất không ai dừng nữa là ngày sông khánh cũng mai bông bồn tôi chia bọn ông mình là bọc cà phê khuôn nở nhé mình bọc cà phê khuôn nở bỏ làm ổ khuôn cái miền hơi ăn một phần nó có miền phát tin mà chi mà hôn nở thường chiên thường của bọn việt đây đấy nó cái hai tháng là bao làm ổ khuôn bạn ta tôi thì vẫn là bao cà phê khuôn của mai bông bổ khá toàn miền đó bỏ toàn miền tây là ngày hắn thì mẹ nhóm còn là bà chị bằng hai bông mai bông bổ đang đang tặng ổ khuôn đó là ngày chẳng ổ khuôn chơi mà bông mai bông bổ tặng khuôn là cái nào vậy đấy đa số là dùng cho tam đan thì này youtube một nhóm đấy là ngày xong ở youtube đa số là ổ hay